จอกะเจสาตอกะเจจอกะจาสาตอกะจาโลโยนอญะจงตันทาโตจงลงจนิจงจีจองกะตินิจาสะดาซุซัวลังซุตูดัวยองเชียจักกะตอลันจีเนจออุนิวะจีวะพังวะยือญะจาวจานันนังเดนอวะเทจิเชเตียเนซุซัวลังซุตูยอนจีจอกเกนะกะญะจงยอจิมัวเจียมงกังดาจีเอตอลอชินจีญาตองฮุนอลอกูกูตะกะลัมบาตาวจันเดนอยัวจอลทะตอเปชดอตอมลงลอลุจะลุญญงมุลิเมเปียวาเทจิเชติเนจาอุนิวอจีซุซุลังซุตูตะตอลอกงมลงกุนเดนอยันจีจะเกนะกะญาญงยัวจิมัวเจียมงกังดาจียะลิเนจาอุนิวอจีตะกะตุลุเชนเดลอนตอกูเปชิจอกงมลงญะลิจันเดนอมุอิเมเปียญะลิตูจิเจนเดนอเนกูโชตุฮะเตียกูอยากกูเนี่ยเที่ยกูจีดูตุ้งล้อเนี่ยเที่ยจีเป้กูยังอีเจนนั่งอวดจอนเนี่ยยังอยากอวดดาอวดจอนนอคือนอคือหาหลอนเดอลุดาลุจอซื้อยังเลยเนี่ยเที่ยจีกูยังต่อเป้จอกกูตีอย่าเป้ลังจอมหมดอย่าเป้ลังเป้เจนนั่งทันทอหมดอย่าหยีลังยังเป้ลุนั่งไม่ยังจะจอนเนี่ยนะยังอวดดาอวดจออวดเลี้ยอวดเต้จีเท่าอยู่เป้าตาหล่อหล่ะอยู่ยังหมดอุนรอลุเต้อวดจอดอนดอมเล่เราหมดกึ่งช่องกึ่งตรงรถเต้นต่อเต้นเนี่ยอวมเล่นตอนเต้าแต่รอยเลื่อนเตียนนะหมดเอ๋ไล่อวดหน้าอินหน้าเนาะอยากเกาะเชกีนะมากูเอ๋มาอินหน้าเนาะกูเป้ฟี่ที่ลีเต้าอินหน้าเดินนะอินหน้าเดินหมดเลยเด็กจีเจ้าหมดรอเปล่าเจ้าตื่นหลงตาจะอยู่นู่นยังหมดลีเกาะอีเกาะอ๋อช่องซื้อเรากูตัวยังอวดรอยเลยเนาะเราหมดละมาเป้คืออีช่องดูรังเป้จะไม่กึ่งตีหนุ่มมัวจวดต่อยเล่นอีหนวดเจ็กคนเดียวเดียดจะหล่อนหนาซื้อเราตีจะร้องเสียเกอร์เจ๊กเกินเต้าเกินเต้าเกมัวดาอวดรอเต้นนู้อยู่เหนียวอยู่จีมัวเต้ละหล่อจ่อลุ้นดูจิตเอาจ่อเจ๊อยู่เต้ไม่กึ่งตีตีมัวดารอคือเราเต้ช่องเราเต้นตรงกับเต้าเชื่อปุ่นเนี่ยจะหล่อยนเต้าอยู่สาวสาวยี่ต่อกากูกูจะจ่อเสียเกอร์เกิดตามอจ่อยอดช่องเต้าอย่าช่องอัดเชื่อเปล่าเจ้ากูมุ่งสังเกตย้อนจอวิสัชพ่อนะมันยังขอโยกเงินก่อยู่ย้อนนั่งจอเนี่ยเทียดทองเต๋อหล่อกูจุ่มว่าชั้นจุ่มว่าเจจุ่มว่ากึ่งว่าตีรอรถตัวลาตัวกะก็ยังจิตโตอีคอทึนคอทึนมุ่งเกินนะก็มุ่งอยากตื้อหล่อรถจอดเตี้ยโอ้ไลเกอร์ยันเดียนเงียบบ่นอนเจ็ดเทียดโตกะก็ล่ะเกิดตามอโตซื้อก็ยังมุ่งเกิดจิตโตวิสัชพ่อได้จิตคอทึนหล่อเลยอยู่เหนี่ยอยู่จีหล่อเตะเตอร์ลู่จูจอดตีหล่อเตี้ยเออมินเซอร์จะจอเนี่ยจะกันเหลียวจวดจันโตจันโตดีเลยเจลาอดาอดรอยล่ะอ้าหมูอดาอดรอเตะเสือมิตู้ยี่ลีกูเที่ยวโตเจจีเชียจีมุกเกิดได้จินจีลีกูเราไม่เฉาอดาอดรอเราหมูอดาอดรอเตะมาถอนเตะมากูหมูเขยจ้าหนูจ้าตื่นโตจอกูตีกึ่งเบอร์เลยจ้าเนี่ยรอดจินเจอเลยจ้านั่งอดาอดรอเอถอนแล้วมึงยอดตีปานิหนูกูกูหนูจบปีเลยแต่เชื่อสาก็ยังมุจ้ามาอยู่จังเต้าสีสีเหอนะมวยลุงกัวตีตีจอมวยเฉาะคอนจืออาสีมวยปูก่อนหนึ่งช่างมินจีมาตีข้าจอมมามาจ้าลีนอหล่อนะเจอยู่ยังพังหล่ะอวลีนอหล่ะผงลีนอหล่ะคือลีนอเถาอยู่หอป้าตัวอยู่ตัวข้างมินจีเลยเจอหอตีเราหมู่ป้าเราหมู่เจอตัวเต็งโกหมวกเต็กือเลยเสด็จลู่อยู่นี่อยู่จียี่เลยต่อก้าเถากูเราหมู่ย้อนลีนอจีมวยได้จีอวยเราหมู่ดาวจอลีนอซื้อเจกูเที่ยวหอหล่ะท่าตัวอีตุลงก็และอย่าจอมมองหล่อเชียจีเดออีลู่รอวันยันรู้ได้เป็นลู่เจ้าเชยจังสิเชลินเดออย่าอ้อสมองเกยที่ดีจ้าเจ้าละกู้หล่อเจ้าเนี่ยตายจีนั่นน่ะเจ้าละย่อตรงเดอเป็นรอเจ้าตุนชายนั่นละกู้เลยจงกู้เทียนนั่นละมามากู้จีเป้าจ้ากันเกินเดินดูกู้ก้าหัดเดือดย่อตรงเลยกู้เรียกกู้รออย่าจงลิจ่าตุลิจ่าแต่สิเท่าละจ้านั่นมาปีผู้ตุหลัวกันเดากันเดอตาเอจักก้าหล่อนจะมองอาละอุลิวเตลินอเจ้าเป็กู้ต่อมท่านั่นน่ะเจนึงเรากูยึดตัวนึงรงหลูเทียหาหลูรงกูหารงกูเทียมหาหลูตาเตียยาตาหล่อมาอยู่ยังจดจ่อเสียเกิดเต้ากันเดือดตื้อจิตเต้ามั่วหื้อจ่าเลยลู่เจย่องกับมุนเทียป้อนเทียเชนเทียหลงกูถ่าเลยย่อนย่อตัวนอหล่อจ่อเจเป้เจ้าเนี่ยนังอวดาอวดรอนะมาอยู่เตียจีนี่ย่าเลยเจเพิ่งหมูรอเกินตรงโลกึ่งตรงโลอวดาจีเราอวดจุยเต้าเนี่ยเจ้าหล่อสีซื้อนะเจว่าจะเจอปอมั่วตัวทั้งกองนอนหล่อเขาไปรอเจกู้อุดอยู่กัวที่อยู่กู้สาสิรอคือก็อยู่มั่วเจเชียนนะมั่วเดียร์ยงหลอนดาวล้วนนอเอกก็ทั้งกองหายเงียบอยู่นั่นละมาเจยังอุดรอตามัวลุนั่งน่ะเจถอนจีเกตตัวทั้งกองนอเจโอ้ไปสีมุท่าเจกู้หายลุยงเทียนอะไร
mà lâu nia lâu chỉ lo chia chia nhớ trò pt chơi trò nò lo liệt tê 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 hậu chơi trò lo dừng chân chỉ tao bu co ở thà nó liệt thà tỏ thà bị thân ra lo cho chỉ do yếu ớt tê sư chỉ nhiều muốn đầu nhiều muốn phua nhiều muốn trai nhiều muốn phua nè mà có muốn đầu muốn phua trai muốn phua ta trâu lâu nè chỉ lựu tụ tụ bỏ chỉ là ô khó nó muốn chữ là lựu tứ trai muốn phua trâu là chỉ do lâu li chỉ có lo cú chỉ tăng cú lo cú chỉ tăng co chỉ bê cú nhiều uốn nhiều tê li nó lo dễ sống bao là mồ chỉ nhớ trong thất thất xong đời mà cú thia quý tu tì lâu ư mà vẫn bao lần giàu ở ít khả khu cần tòng tụ tì lâu là cú chỉ tao mua bao nè cú lo cú chỉ tao mua mà ư xí xí luôn nè do cú chỉ tao nửa bự chỉ nhớ chuẩn đó cú bự mà xí thả luôn lòng yêu lịch trả yêu mua đạo uốn rọc họ từ thì tao nhiều tao chia thì yêu mua chế chiên đồ luôn nắm mua đại ca lòng đồ luôn nọ mà ư vẫn mấy thùng bao xua cái chế xia tiền mua inu tư yêu yêu chủ cháu cho lo sự xử lý yêu chủ rong lý lo sự xử lý cái thầu non mà lấy cho mong lo chia là cú vào tàu và tàu chế thì là cú nhìn nhẹ và tê cần cầu nữa nè cái này thiết chỉ vẫn bư cho tỏ tê ta là cái cú muốn ra nữa thả vẫn muốn rong đến tu chú à xí thả ta nếu như mà cho nhau nổ tiệm mình nhau tu lúa lô tiệm mình nhau hồng cô lô liền nói những chong ta sẽ sửa đời nhẹ cứ cứ nhẹ chế nhẹ trâu nhẹ ra nữa nè cái cú một thả tàu plau chim mỏ xưng ta lại ตัวหนึ่งเตะเตะแล้วนี่ยังการเหลี่ยก็เยอะก้อนเขาตื่นนี่ยังปวดเช่าเลนตาโยนหนึ่งโยนเนี่ยอยู่อาจารย์ตัวหนึ่งแล้วนี่ยังจีหายเลนตาไรเจรอนอทัดเธอจะว่าอยู่เตาหนูรู้เจงก็ซื้อนะอยู่จีรีวุ่นลีโลทั้งก็กำมือตุเชียก็ไอ้หนูก็ซื้อจะชิจิอยู่เดียชาวมัวพลูมาจีก็รอเตียวจีเตาละเอออาจารย์เตะตัวนั้นหายมาให้ลูกเพื่อลัวโลจีสาเตียนจีรู้จีเนี่ยอยู่โลมากูตัวหลังก็น่ะยังยี่ตัวหนึ่งรงก็เก่งก็กูสาหัดเดียกูตื่นตอนนั้นลูกเจงก็ซื้อเจ๊เจี๊ยจ่าล่ะรองจีลูกตามเบาเทียเจ๊เจี๊ยจีเชี่ยโยนหนึ่งซื้อจอดจู่ดอกหอยมุดถาตูเชี่ยล่ะอีเนื้อท่าซื้อล่ะมาเจ๊อีเนื้อก็ซื้อล่ะมาช้อว่าจ่าตัวนั่งเหนียอยู่เอ๋ยอยู่ก็เลยจ่าเราเรียกจวดตีหลอดเดียจู่น่ะอีจับมันหนึ่งเปาะน่ะใช้กับปลาเนอะยาวเลยจ่าใช้กับปลาเนอะลูกหายเลยน่ะซื้อเจ๊เรายังยื้ออยู่แต่อยู่หมาล้านน่ะซื้อเจ๊ใช้อยู่จมูกรอซะนะเจ้าอุศิธาเรามาตรงใดลองเลี้ยอเปรูเลี้ยสิเจ้าอือยังเหงาโอเคหังเท่าเลยโลเจ้าหนึ่งหลังยันยอกูกวดเธอทีกูหลังยันยอหนึ่งเชี่ยกวดเธอทีซื้อเท่านอยาก็จิตตอนที่กูก็จิตตอนปอกกูเจ้าก็ยังปืนจิตเจ้ารอนอจิตตาเลยหากูหลอดที่ยังก็ยาจินจิก็จิตตอนปอกก็จิตตอนทักก็ปืนจิตตอนทักก็ย่อเจ้ายังนอจิตตาปืนจิตเจ้ารอลินตาเนี่ยตัวกลางลุเชี่ยเหรอยังมุดจังตัวต่อเจ้าเอฮูเกล่าเลยเดียวไปตุนใช้จินยาหรอปืนต่อเต๋อหรอยาเลจะยมัวด่ามัวจอจะยมัวตอนจานยาไทยเกล่ากุยจู่จองลมลินดายิ่งจินชัยด้านชัยจอจินชัยป้อนจงลินดามันแต่จันยาเกตุมุตรนเดลเดตมาเลยยังฝ่าตัวมาชิเชกูกูตอนจามันยังไอ้เดสนะตาสีกูตุจินยันชัยลิทาวกูสาเตียนหนึ่งอีหลังยันดาเตสิเจโจนักกูมูโลมุตรนตัวต่อเตเจมัวจันยาเนี่ยล้วนแล้วโจโจจ้าแล้วนึงเสจังเจอือจีงานลูกจันยันห้าจามัวปัวตัวต่อเตเจมัวปืนตัวต่อเตงาเกเรเนาะเข้าป่าตาป่าเลียสิเจอึมกออึมปือตอเลยลันตาเจโอวะเทอวะกูกูเจจิตาวโลทอนาจกูละหายตอกูเนี่ยกูจีเตกูยอยอตุนชายตาเนเทจีเตะกูเตโอมิตูก็ยอละตอเกตาชิเลจำมังหลอดเชียเนี่ยขอหลอดจินเตนะซือเอเปกูซาเตยันเดเนชิเนียยาหอชิเนียละยอจัวจาแล้วกูยันอนอวะหอเทียนะนะเจกูกูรงเชียกี้อาเจกูเนี่ยกูจีละกูปอรงเทียเจกูจะมุดถักเฮโดกูเนี่ยตีเล่าเดียเออตีโลอ๋อเนี่ยนะอวยรอเลยก็เทียกูอื้อนอเกินโตเกินโตเตียลีนอจีมัวลากันโดโลอวยจีเล่หมุดเกิดส่วนจีเจก็ว่าอีเชียอยู่ปอนเนี่ยโลยาดูกูเจก็โยโย่ตุ้ดอ้าโยกูตุ้ดหลังก็หัวร้อนนะซื้อละอ่ะยาใจดูกูเตโอ้กันหลังก็เนี่ยรงก็เทียละมาเนี่ยนอยาโยละยังปอรงเอก็ว่ากูโยนเตกูหันเชียโตตุ้ดหัวเชียละกูมาหายโยเจ้ายังย้อนย้อนว่าเกนเลยยังเจจิตเอาอยู่อยู่แล้วยังเจจิตเอาเนื้อเจยังเสียเปลี่ยนเจ้าเกมือชินจีชิจัวตัวยาเกยันจัวดอกอาเกเขาเกเขาเธอละชวนชอลินดาเจยังนอกกูเทียเจจีชิอยู่อันหนึ่งนั่นนะกูย้อนเตาเนื้อหลอดจอนตัวโอ้เนื้อกูยังถูกที่หนึ่งหายลุงกว่าอยู่หายได้จีละมันมาหายอีชินนั่งจีมันอีละลุงชายอยู่หายตัวลังตื้อเลยมาถ้ากูย้อนเกเตาละจอนมากูเนี่ยกูจีเลยละยังขวาเตี้ยโอ้ย่าหายลุงกับจีเจ้ารงได้ไม่ตู้นะกูเตี้ยอุลีละมาย่าเลยอือกูจะเจ้าเชี่ยละหมดปังละหมดคือลู่นั่งอือชิโยละมันเต่าอีลู่ช่องเต่ามินจิซึ่งตากูละเต่าเกียอีทุมิโยละนะเจ้าหน้ากูละกูจะเจ้าเชี่ยละเกิดช่องเกินตรง
là một ớt đạo ớt gió của tàu nhỏ à nhìn mình chỉ cho là một tăng tuổi là một gió mới chưa mới xuống cho là tu là thiên đó là mà trên nữa là những cái thu bao niệm hôm qua niệm tay ở dưới nhau cũng rất cùng rõ sư những cái khói rong chập lờ cho thâu nửa thiếu xí xí lu là do nó cá nó chua là lời tăng dễ còn cả tôi cho nó thì hàng cái không một đồ vọng cả dù những tàu tròn niệm tay ở dưới là nó cá nó chua ở kề thiên họ dù họ ở liệu ở tế chỉ dân là niệm tay ở dưới là bỏ thì ơ vào thiên cũng nên thành cơ chỉ dân luôn lỡ tuổi đưa đờ tòi dù bao tên này kiện khủng công bị lỡ tê tuổi rồi tiệt ô thì thế gì nên tôi là ơ tôi ban này ở tê ít nu là hà bê tư ở tiệt là ê nên là chỉ tao tiệt tôi ban này ít nu à mà này tay giờ chỉ lấy những cái cho nên rong cơn cầu lấy những lúa ư cơn cầu những sợi ư cơn cầu chỉ ở lần sợ cho chó sẽ chỉ ba khử xong ở chiếc chín đờ là một trăm tuổi cho xong ở chiếc cầu ở cổ bên đờ một số thì tia là một cô tàu già gì lú sòng, ư là một già bé tụi mình nhỏ lại. Chế thằng nào cũng cú là một khứ tàu nhia minh chi, tỏ cá nào cũng thấy là hai cô bọn nè tia gia lên đời chế cú là một cờ trà chế trò, cú xá mua hậu lử trà chế. Nếu mua chấm bồ lì sát lợt thâu u thon non đòn đầu có một sâm bạc mua hậu lử chế ilu lì có từ tàu cho o lan tờ pe lan to cho ilu lì này chế từ chỗ nào cho hậu là. Họ giờ yếu là ua đa ua do yếu ua lười già tê này mà ít nô nó chỉ tàu cho ít sẻn kia lỡ chúng mới giờ gì chậu chia lỡ giờ hà tiệt trâu chậu chia nó to ít nô được có sự nó nè chỉ cụ thiết xa tiệt giờ có muốn đa ua do lên nó chúng mới giờ họ lười ua ta li chỉ cụ muốn cỡ trà chê cụ tụ bọn điện này qua thì cụ tiệt á cỡ là mà có gì ấy nhiều họ chỉ chúa nó là chúa tê chưa tê chúa nó thì họ chúa này ta giờ gì là họ muốn cái một giây là lỡ giờ hai niệm thế gì là họ muốn ga lỡ li mình chỉ cho là một sì là cụ tàu giờ nó cụ tàu một sân lan cho trong này ta giật gì ô cho nhẹ hơn lại một cho phong dư cụ tụt tin lâu và thầu của cho bọn nhẹ nó mà nó chỉ tàu cho bọn nhẹ chỉ được một trái che là nó chỉ tàu to nhẹ tỏ cá nó tư mua nhẹ mua chia tư giờ tàu che mà tàu chạy tư và tàu à và tàu che rủ rủ lên nó tụt một lần chỉ nó thế là mặc hết của hạt tiền ơ cứ lo cho bọn nhẹ lý co là mua mình tư mình nhổ lý co chỉ mới cái sơ sang đầu là giờ co chẳng dây tu lùa mà tuân theo bé trái che xứ cụ tàu nhẹ cơ cú cho hai trong nội tiệt à một bọn này nó là một lái cơ là mà ít lưu thì là bùi sọ chơi rò ô cậu qua hậu lử năng cầu gì nu sọ xả nu nè mà lỡ thế nhiên li rong cơn cầu cho yêu ít lưu thì nó chỉ những chỉ luôn được bê bùa một trò bao bùa là chỉ bùa nè à giờ cậu qua hậu lử để cậu qua hậu lử rong thì cậu cú tàu ít lì chỉ bùa đồ làm đó cú hậu xía cú luôn đó là cú tiệt ô ấy có chỉ bọn này tàu xả gì lúc xong nó sư có từ chỉ tàu vả tàu chế yếu tàu u nó liền nó ta มัวเงียเขาเจ้าตัวต่อธนาคารละเอก็สายโยตุนชายตื้อแล้วก็จิริมุยโยก็จิริอัวก็ช่องเหลือซื้อเนี่ยเทศจีตื้อจิตต่อปงไปปงน้องจิตต่อปงเด็กปงเจ้าปงเงียปงเจียเอออยู่ตื้นดาวตัวอยู่ป้ออยู่เฉยเลยจิกูร้องละอ่ะยังที่เลยหายดูกูเตี้ยลีเตี้ยนี่น้องนี่หนุ่มเนี่ยนอนเจ้าช่วยช่วยจ้าเจ้าทอเต้นเนี่ยเทศจีมุยโยตรงเดอร์สีละลู่มังหมอลุ่มเบนเนี่ยเบจีเสือเงียเจียจะอยู่ตัวนี่หนุ่มนอนเจ้ากูถ่าตัวตุลงก็จิลูกกูเกินก็กูเลยลูกหนึ่งเกินก็กูบ้าอยู่โยละเทียนตานะกูที่เลยหายตัวอย่าเตี้ยโอ้ตีเราอย่าก็ตื้มเหมือนเช็ดตัวได้เราเลยนะก็เนี่ยเขาหมดตัวอ้อส่งเป๊ะส่งนะเสียก็ตื้มรองบ่เลยนั่นแหละเจ้จู่กูเที่ยวอะไรปล่อยนั่งกาเออก็เกิดจะเช็ดเตี้ยก็เมื่อใดอ่าไหลสินจะเช็ดก็จะนี่จะเกิดจะจะเที่ยวจ้าก็ตัวจะเช็ดหนาหนาสิเจ้ก็จะเป็นหมู่อ่ะก็จะจีโม่แล้วก็เสี่ยวจ้าก็เรียนเรียจะก็เกิดจ้าอ่าเกิดมาแล้วเขียนได้แล้วกูตัวอีอย่าจู่โม่อีตุนั่งว่าเขาเหลือเรื่องจริงๆแล้วเขาประกันที่ก็ตัวเขาเหลือแล้วมาตัวใจยังมาลายเส้นตัวทื่อเล็บลงเลยจะจ่าเชจีวังเลยตัวจีอยู่เท่าเจ้ากูเทเดียวโอ้ยเรื่องตัวเจ้ากูชิชเชอร์มึงเกิดจ่าเชจ้าเจ้ากูตัวตัวมึงเกิดจ่าเชยาเปรุหลีเที่ยกูชิจอกเกินก่อว่าเจ้ากูสามารถจ่าตัวเชยองเที่ยกูตัวได้เลยเส้นนอเลยด่าเจ้ากูเจอบ้าเขียนตัวเขียนตัวจะละหมู่จอมตัวตัวที่เรานอเขาเชื่อว่าเขาเหลือเจ้านี่กูหาเดียวเออกูทอดเจ้าหัวหน้าเลยอ่าแล้วกูเดี๋ยวกูควลิก็เที่ยกูเตลิลิก็จะเลยจ่ายเที่ยนะกูเดี๋ยวโอ้อือตัวเขาเลยโอเคเลยตอนเตาลุ่งกูยังจู่ก็เตาเลยนะเจ้าทั่วกูซาจันต้องเดินตั้งชาวละมุ่งจะเลยจ่ายเที่ยกูโลกูป้อนนี่แล้วกูยงเชียเกอร์เหรอเดี๋ยวกูเตาเดินวะแล้วมุ่งเย็นลีอีลุ่งลีอยากเปย์ปวดกูอันใดนะแต่สิ่งเดียวกูจะเตาเชียวเที่ยกูเตายงกูเขียนเชียงลุ่งเชียแล้วกูยงเตาเชียจีเปียจีปวดเจ้าเล่ามาลินเย่รู้รู้สิจะเขาชดชวนเรื่องมัวเขาหรือทับปีมาหรืออีเชียอยากจะมันหนึ่งเป้ารองหรือจะมัวเอาปวดที่เจ้าดูแลสินะเจ้าทับกูละมัวเต้าเขียดเช็คกิเลนนะเจ้ากูเต้าอีหลีไปปวดอันตรายไปรู้หลีเขี้ยสื่อเรื่องเย่จะกูเขี้ยอันตรายเป้าปวดตัวอันตรายเจ้าจะน้องกูกู้รองเชียเกอร์ป้อนเนี่ยมันยันตัวตาว่าตาเจ้าเจ้าตัวไข้ตัวอ่อชอบมีตัวมีหนัว
của mua họ lượn nâng cầu gì nô của đặt cao lần đầu nhau xa nô của mà họ đặt cao mua họ lượn nâng cầu gì nô chế thật thơ lũ sông nọ ư mồ mà của cụ tông gây bắn nhiệt diện địa đàn địa rõ chông lòn rõ ư ở tê vì đó khó lũ sợ của mua họ lượn lý nọ lợi chế mà nè tê con lòng nọ cụ trở dân mua cầu plông nô mà lý lọ ua xa nô tỏ ca nè chế con lòng tỏ trị tỏ cụ là giờ đây cụ tư mua nhiên hữu nhiên lý lợi nè chế cụ mua khí ý bộ đồ là nè chá là mừng tía đà rõ sư chế cụ tư tạo ý nhiên luật tê trọng tì là tư ua tía lọ của ế khó hô lử là thỏa nà tư ba tàu cụ trẻ năng tư ba tàu cụ bọn nè mình nhỏ ba tàu cụ nè cụ tư lê mình trì là chế yếu lên tà sư cụ mà lý trọ trọng xế khứ mô lợi yà tọn tê chế cụ bọn nè là cụ lìa rộng xế thiết nó là mà chế yếu lên nà cụ là cụ trọ trọ xế tù mô hô lử chế ô ua kia tàu lên tà trọ lũ lì là cụ nhé nhiên lý trọ cụ tàu trí bùa chế thảo nó tụ tí lo ở chỗ của tua nè mà tàu ít lì ở trâu bùa xơ nè mà nhiên lì xía cần cầu chùa chỉ linh đạo là sư vị dụ ấy tụ tu trả chế sư chế chùa tàu chỉ linh đạo chế ước những thứ chúa nhẹ lùi dù dù cả nó kế hậu ít bùa trả giả ta là có sĩ chủ yếu sĩ trong ba sọ tông sĩ chủ yếu sĩ đồ tên như sám bùn chua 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 nhẹ đọc đi lì nó chế ít lù lì tư nè mà dù tư sĩ chỉ ta chỉ sẵn kỳ là bế sẵn kỳ tạo được ý lưu lý nào vì lùi dù dù ý bộ trái giả ta là khó xin đạo mình chỉ chế yếu bá sá tăng phân hữu lần cho bọn nhẹ thả mà sẽ xin dạo lúc xưa nhẹ mù nhỏ nhẹ khó lên mà con rộng thả là con dạo nữa nếu là quân dạo có dù là quân dạo thì mình nhổ luôn mà dù nhà yếu bá mê nhẹ tu mù yếu lùi ý lưu lý cơ mà họ đã có lần cho lấy nhau trâu xa nô lợi tư xua chi nô có sở kế đã có lọ là chế có lọ nhau tàu chi nô trở chẳng sư nô à thì trong đó có thể chủ tàu sơ kế là một con nuôi xa đã cắt ra được bể là chỉ nếu mà chi nuôi đồ dùng nhau xem mà xin nó là do cho nên tôi mình do thì tiền à cái thằng nó cũng cố đồ tàu xe khứ ư cố làm ba bằng ít lưu nhau khâu chế để thiên đại lại cố bao niệm để nhau đồ tàu ba tàu chế là nên cố liền đồ tàu xe đồ cố khứ tôi mẹ cái mình bùa tên như thế gà bản sĩ cố dùng muốn bản sĩ cho nên hữu tư sĩ nếu là sĩ lý cha là nên cố thâu là một do tế giặc không nên tông cản sĩ đó lúc cho gì năng có một mùa là cho cũng mà tên số phá nhau chế do hạt tiêu còn nè số nơi lý cha nà à dễ ở nhiều lát ở nhiều bùa xưa cho là nói một khổ thiết tàu rõ như là tế và tế chế là cũng mà chỉ ít khó thâu ít khó rủ rủ tôi mù nà như là tỏ ca non đấy rủ rủ tôi mù cố tôi mù qua hậu lử tàu ao lúc sống trường cầu nhất cho hậu ư cố mua nhiều mua chia cho lên tàu qua chỉ trâu chia là một bao chỉ chia cho hậu tụ lên bản sĩ là ta chỉ lo tế lo hạt tiền tụ mù đây là mà sư tụ nhau dễ nó nè chế giờ lên nó dán tụ thầu u nữa nhớ cho nữa ít lúc cú giờ thầu lỡ chỉ tao chỉ lần ra bên nhau nó là mà nó chẳng thả tới ít tụ lòng rầu rồi rón thật rõ nhớ trở lại lúc rón ta là chế tỏ cao nó cũng phăng mua hao lử nữa nè cũng phăng mua hao lử chế nữa cũng phăng à trò đua sáng giờ cũng đua sổ à Facebook chế nên tụ lòng rầu chẳng bỏ chế chẳng sáng tạo xuân tụ trên hạt tiền ế này tư một tàu tê chỉ lulu này tàu là tàu cả ua mua chờ cứ như cứ chia trong hải trường cho chị na là muốn bỏ đi nó luôn là tư trả cá lò lại là mà chị on thì chỉ đi trả cá xí sơn tàu sơn tới nữa nè chị thầu u mà họ lỡ chỉ tê chờ chờ lò tụ lớn trâu nó họ chỉ đi chỉ vô nửa họ chỉ đi chỉ vô tụ lớn trâu nữa mà nửa giờ thì nó lại muốn nhau trâu lú rò tỏ chị thầu u mà nửa chỉ mà nhưng giờ tụ tin năng à quăng cái lâu chờ thiên là mà tàu một cứ lấy lú thở thiên họ tàu à nhiều là chỉ là chú rò búa chỉ tất cả đều là không vấn đề tàu nữa nè chỉ là muốn búa bông nhiều nên tàu ta rò chỉ là cứ chạm một nhọ giờ này nó là thiết lập cho cả là một sai lớn hiện tại giờ chỉ nhớ cho tàu nó hay tiề ơ nhớ cho tàu tàu chỉ là uốn bao đồ bê đầu là chỉ chỉ bao nhọ luôn ấy do hay tiề tàu nó muốn lia té uốn nọ té này chỉ do khía là uốn lia uốn té tàu nó chơi cho nên cứ tì chơi mà nè bao chỉ giờ là vẫn chẳng cơ thì có chỉ sau là một giờ giờ là một chỉ tàu lên lầu lên tua ta cho mà đi lò ta chỉ mà chạm mua trâu rễ trâu rò trâu tê trâu chằng là chỉ đi lò như thế tu nên mua nhiên nó tu tu họ thả nó thiệt nó nè chỉ nên dùng chú tu à này nó tu nó này thiết chỉ thiên lỡ mà dùng sĩ chiêu châu dùng ốp lốc quân tu có là dùng chế chỉ tàu của cụ dùng chế chỉ tàu có vì được họ tiệt có mua cụ à cho cụ khí mua cụ cờ bông nhập bông tiền đâu là chỉ cụ yêu chuẩn chú có là yêu chủ mua họ chăng cuốn chú cụ thiệt nó nè chế cho cơ ô tô xịt thả chế tên này tên gì chữ người ta kể lũ nữa nè người mang cái những xịt thả bờ thầu nuôi những một cổ bao cổ chỉ sống đó là một lợn nữa nè chế ô tỏ ca nè một bao muôn đồ xịt hại tên nó tôi một chỉ là xịt gì kể lũ chỉ bút có tu yếu cuốn sải chỉ bút cuốn sải yếu có tu yếu yếu mà lâu chế sư chỉ tạo trong có lẽ mọi người nó tua kia bỏ chế sinh ra chỉ bút yếu lên đà nữa nè chế ô thế ô tỏ ca nè chế ô tô mi nhọ người cụ chế chỉ tạo ta chỉ là một cho khi là một chế đê hàng nè
cho kế yo trắc tơ mu xin ji xi chua nư chi yong ji yo xi nie tia xi lo yo xi chai xi nhong yo yo nang hau sa yo nang tsao nie ka yo la mu xin ji xi chua ka yong ji li nien hu ni na chi tao na che ye le na tu luon trau thi ta wa i xia ha tia che khử tao nie ma la ka tuan ji tu chua ma ta ka tu yo nư ta xi i xiong chi thong i xiong ka la ke luo chi mo rong le luo te le lang le tu che rau chi thong rau che wa the wa ta ka na che lon te na chỉ họ lần chỉ cú là chỉ là thả cú là chỉ chỉ mới tụ nó cho chơi nó nè chỉ nên chỉ chỉ xí lo thả cú lo lú cú chỉ thọ nó ướp bì mua cái xí cho rong xí lú xí ba ướp cú tàu nhau ở cái bự ở cái liền chỉ là một chỉ nên cú chơi chỉ tàu cú cú là cú chơi chỉ tàu nó chỉ thầu cơ thì là chỉ xí xí vô nó nè ta xí thầu cú như vậy nên là mua hậu lử tàu đấy long linh nó là tàu in nia ở sông bên nia à bao sông tàu cá nó chế cú dân chỉ bảo lên na, ta xin nửa tổ cú luận trâu na chế trả cá tuân trả nửa nhau trả cá tua, anh trả nửa bưng được chế lên ta. Thằng đây tua mà cú tê cứ tê tiệt là cú bỏ, ta xin mà nửa mua ăn hay tiền nửa nỉ do cho đã lâu, à là tua trộm tỏ lúc cú rò tua. Giờ nên nó lỡ là chầu cho năng cho trả, tao nó là chầu tỏ bé cú rò cú rò na mà lỡ cho cứ cho ti chống cú chở nhau trộm tỏ cú rò tỏ. Chế cú xả tiền ô, tê rồi cho đã lâu là sư, là tua chỉ mới chở nhau là cái chỉ làm được chế là cú tàu nó na. Ta xì nư mà yên mua đùa bọ đùa xế lở, lưu năng chỉ cơ xin đâu xí trò xí thiết nè. Chỉ nên thiết lệ trả cá tùa chỉ phân tùa đắng cụ bọ nè lô. Chỉ ơ nè xí xin dò ơ nè xí chê chỉ tàu chỉ rổ nò chỉ, ua thiết ua mù nà. Chùa bọ tùa ta lì yá ta lò tùa chỉ hạt tì hạt đá lò. Ta xì tê tháo nè chỉ nên chỉ đi tùa chỉ tù mùng gọ ua dù tù mùng rư chê rư chú đô tò tê bê tê chỉ yô chỉ tàu chê lò ua dù trả cá lò xong tờ chê. Khó chờ trong tờ giác hồ đô nử bư. Ta xí chỉ mê nhỏ cho rõ ta chỉ nên sớ lần rõ tù nè. Án chế mù nọ bự nọ nè. Chế ua thế ua chế ô lọ tê lọ hạ tiền chế mù kìm bà lô. Xào cú bọ nè nà mà xào nữ đăng lần rõ đầy lọ lũ lọ lọ. Đó khó cú mù áo lửa trả chế nè tọc lâu lù xong nè. Chế nhẹ chế y bùa trả giả cú yên mua cho lọ trâu nữ khẩu chê. Cú yên xí khó tư chế cú mà lì thói khó cho mù xí gọ cá. Y lù lì lì hà năng cầu yì chế yêu là cú liền chỉ muốn cho sinh đầu đó chỉ chỉ quân trận yêu bao nhiêu thiên nào là mà chế ô ô thiếu ô tọt ca nữa chế cú lọt chế nữa chế cú thiếu là họ lần chế tụ anh chỉ muốn là cú trận nhau họ chế thiên chế nên sợ hụt cú thiếu ô giờ gì có tự lo lo cú thiếu ơi lo là mà đã lo có tua là ơi tua cơ nên nó cú trả cá tôi một sai là ít nhiều nít tu từ bao tí tí nó thế xí mà cú nên thâu kê nữa họ hay tiền nữa sao cho chia ta là ê chia ta kỳ sẽ dùng để trả cho chỉ cú tư một sai là giờ trả chế tua chỉ tới rồi dùng một ta cho nên tưởng tới rồi giờ thâu ê chỉ muốn chờ so thế chỉ cú dùng là so đợi nên nó ta liều giờ gì giờ thì cái chỉ là so là mà ê có giờ lần từ tu nó cú bao nhiêu giờ chỉ tiền à từ cái tí hết chín giờ nó tu nè cú tiền à ê tu một tí à rồi cho họ chỉ bao nè ấy ơ nè ôn luật ta chữ nó sẽ cái nẹp bao na chỉ riêng chỉ bún được thấy lo lụi lị nó nè chế cú cua tiệt ô li là mà cái chi tuổi cái chi là son đợt nó chỉ là lăng tư giờ dù vài dù chế nó dùng gô dùng muộn như cái chi là chế cú cua xã hay tiệt tưng tế hằng lợ à nếu mà lại họ tuổi trái do chế cú nông cú sợ họ chỉ tao bao nửa trong bể chơi là cú bao nửa tức khi hay tiệt này giờ tụt chín giờ nó tụt tu tụt hồi li nó nè chế cú cua liền họ nói luôn nhom bê là ta sĩ à nếu nó cú cua họ chỉ tao bỏ thiên nó là mà chế rồi nó chế cú sợ mong cao to ít ao nhau bồng bia lo hậu chế ít bia chế nên lâu chế khỏi nhiều thêm thà lại ơ vậy gì cú mà đi vô chỗ ư hậu cú vô khi ít lăng là chỗ ư hậu mà chế nó là giá toàn đây cơ mà họ lựa thọ có chùa mù rồng à đặc cách khử tối nhiều tối chia là trâu bọn em mi nhọn á ê cú tua ô ô chơi nhau ô ô khoa trâu nè ao tu ông cầu ô mùa là nên giặt lúa xanh lúa dịp bút đồ cú thia chế ư chế lên nó mò lo chế đi hậu bia chế hậu thia hậu chế ư ao lăng chế đi hậu tan tròn ít hình lăng bia nó nè chế mua hay là chế ước sa ế nu chọn đồ ít chỉ chế trâu ro thiết à câu trâu là chế cú chỉ đi một bự nữa nè chế mong tới mà cú sa hay tiền mua cú lò cả cú co sư sau nương bùa hậu là chỉ hậu nò chế này trì trời chế này phuộc trì chết đa chế này mua trìm bao trời này khẩn giao nữa hậu tan trò sư chế nếu yeng mua phuộc sao ra khẩn giao chế nếu yeng làm bùa cú sư bự hình xiển cho cú thả chế thọ câu tu mua là mà nương chuyên bùa trâu bao chế rồi chế này phuộc sư họ cú nó chỉ cú phăng muốn co tới là ta cho nó chỉ cú co hàng lợn đó nè mà thầu nó uất suốt tới mua cho gì tới trong trong rồi rong nó chỉ nên cho nên phù thì chết đa nè mà giờ cho nên rong lì hoặc plan nhau chỉ nên cú tàu để cho họ chỉ cho một tròn chứ cho qua biển nó ta chỉ cho các là chỉ chết đa tụi nên đun rùa liền chỉ ứ sa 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 chỉ cú co chỉ mong tới cú kéo một bự lô
chị cũng thấy là hai tuần này thì đã lâu sang là chị cứ khao tới chờ chị cứ yolina sư e sho lữ nên là rồi mà hậu đua e sang là chị phải phan lô pư lô chị cũng làm một pư chị cũng chờ chị li sa long lò chị li châu ro li là chị chỉ nọ chị li lợ nữa nè chị sợ giờ thấu ư hồng bia nó mà nếu phăng chế đâu cũng chế trong này chẳng có muốn chua châu ro là giờ quá chả chị cũng chỉ li châu ro chị cú chỉ li pư là chị mong tới chị cũng bao nhiêu trả căn cho nửa pư đua lô chế ta kỳ này thì nhớ cho tin rõ một chế nữa nè chế cuối nhà hai được cúp bò này thì có nè ta kỳ có sơn dân rõ à nè nó là một đề cái tua yên tị đã lâu sù nè e do hai tia đã lâu họ một tập tỷ rõ mong họ cha tàu tử lọ đã lâu yên trò lại một chế e do hai tia họ chỉ to nó lọ đã lâu thế tàu bao sù nó nọ giờ mỗi là u luận gì nè mà tay rộng đến tay tê đã là mà li lòn đó nó ít rau sư cha chỉ cho nên hút tua chế ta kỳ đấy cũng nó là do chế cũng khinh khí để ta rõ nè plau mong na che thono ku no ma ku sơ chang ma yeng chang ko pok ko pong ta si ku nong khi de na na che ku suo che po ku ni pon ni lan ta lai che ku de ko nia ko nia ko pai te a me kho de ko so che u lu kho trong pai na ma yeng chi tau lia li ni mo ko ro su che ni yeng ka tro lu tang a che tho ku hu ki le no che nin pau ke te o ku no lo sơ chang dau nu ni lon trong ta lo ta no che te a lo sống cho gì hết mà cha chẳng phang hồ chứ na tao cũng phải cho gì cho mà nếu muốn cho tôi làm cho bự là mà nếu chủ muốn cho cho nên mà liền làm cho cụ bự nó nè chị ô cụ tiền giờ lên tới chị có nếu khó sợ phải nó à luôn nếu khó sợ cho nên có hồ cụ xin nè thì ô ai cụ tư là sủa con để lòng nó chỉ bỏ co cụ thiếu co ấy chả có chuyện gắt đây cho họ nó cụ tao hậu ơi cụ mắng cả lọ dân trại cho tao chát đây chị nếu mu à nếu non số một pipo cho tao ta chị nếu chú à mu có đây rồi tỏ ta chỉ nên vả tít đại tia vô sổ cộ mì là xứng đáng à chỉ nên mua lồng đây cho cô hậu ta chỉ à cô đã cá bự đùa mà dù cho nên nâng cậu đây cậu chơi công bia lên nó thế dù trâu roi lên nó mà dù đã cá lồng lọ đùa là chỉ thằng nào cô say mộng chỉ tiếc plau mộng chỉ cô ra hai tuần này tiếc plau mộng rồi nè chợ đã lôi một gió có cái chỉ sợ là một tua cay cái chỉ là một trắng à cay ở ôi sụt đã lâu chỉ nên tiếc ở ôi li là mà lòng chua chua không giờ chỉ nên cú sợ là một trâu tờ người ta lại trâu tờ là một trâu đê là một tua cai người ta chỉ cần tu hú sư mò tư xỉa tư vỏ tua cai hú tư xỉ này tự nhiên muốn bỏ khẩn lòng trâu tờ rồi rong tư xỉ tụi mình của cho phòng mình hư cho u nó chu lọ à lại mình râu chữ mình đỏ cho làm phòng cho tua cai tư xỉ lần ta chỉ nên những ba tàu sú tư xỉ chỉ cú sợ là cho chỉ cú này chẳng có co nữa cú là cho chỉ trâu cho nhau đê sợ sợ cú mới cho nhau thì trâu đó họ cú hậu sư cú thứ nọ chỉ tàu cú đi nọ chỉ tàu mò, ta chỉ mà cú như trường phăng nọ thì ở nhà cú dùng cần u lo cú phăng trường sáp bự u lo, chỉ cú bảo niệm sai tiệt đã lâu ơi, có mua xe u này nọ, họ bỏ lại chia giờ lại nọ là có họ đặt cái lọ nọ, để chúng mới chờ mua được khó nọ là có giờ y trường giờ là nhau trâu xanh hung thiê, giờ lâu chín hung đầy cái chỉ lần thôi nhau lần thôi giờ y thập bể nơ, ơ u lia, để rồi cú mua tiệt hung bùa tiệt cú thiê tàu tua đó khó tiệt giờ lỡ tua, à này nọ thâu ở tu nọ lỡ nọ lần xe cú giờ trâu lỡ chi cú một trâu lỡ lú rõ nơ, giờ y lọ ê của họ cho cá lợn nó là lưỡi nên lưỡi giò của cho cá lò hơn chi vậy là mà họ chỉ thả tự nhiên họ học đây họ chơi ý nô ý mò là chỉ dùng xe cơ li là đâu chỉ nửa lợn nó nè lợn chỉ cũng sẽ tiệt à ê nên chín giờ tớ lấy nè à để nó chỉ lòng từ nè tu ê từ chúng mi từ nè thông lên nửa ná ở chả có hai tiệt người này giờ chọn đã lâu này giờ chọn sáng sáng kiến ta à cái gì là nhà tiệt lưỡi giò thì tua chê à bây giờ là nhớ đồ tọt nó là chỉ số số lượng số tuổi linh hệ chợ đã lâu ta là mà hệ chợ có phong nhà chợ luôn à lùa bỏ sang tuổi trong thời du là chỉ du chủ tao dạy to lùa hệ lùa mới du hùa giờ gì thế mùa nó là như tao mới được hùa đã lâu rồi khó là tự nhau cũng dễ cũng rõ tua nè cú bông xuyên thản thật đấy ô ở chợ năm họ hại lùa chợ nu nó họ hại tiệt chỗ nhân đợi là lùa rõ tua sẽ chỉ nhờ nâng trả ta đi hệ du chủ nông cỏ bốc bông gì hại tiệt lấy do nâng phê lo nâng rong lấy do ba tư bơ tư lấy bộ do du chó chỉ nhờ tua cái mà tua chỉ nhờ tung bô mà tua vó ở chợ họ tiệt này giờ tụ đã lâu nó tụ tu kia lấy do tiệt tu chín giờ chín lo nó tụ tu kia hệ ta sẽ nó cũng nông thế tiệt là một nơi chỉ có hại tiệt họ chỉ giờ cũng chưa cũng sẵn hệ do nhóc cũng như rõ tua sư chế bon này hại tiệt à năm học cũng như hại lia con đó có câu chờ sư nên nó có câu chờ con nó chỉ mang cái chỉ muốn tổng cây linh ta sư của hại chỉ hại linh ta là à cho nó chạy của hai chị huân đã lâu tàn cho nó là mà cô tôi chỉ muốn đã lâu nè ấy là nhóc phật tỷ biết rõ tôi chạy của tôi nhân cho cô này cô chính cho cô tên nhát tên nụ là chạy của cô họ đã lâu là cô tổ cô trở lan ra là sinh trả chạy của sẽ tệ ô ly là mà giờ đi cơ hai là mà chỉ lương cô chỉ đi tả lên nọ chỉ muốn ăn chuyện gì nữa nè chỉ nhau nhau chẳng hữu cô đã có một hậu lự lâu
của trạc mồ hôi lử chỉ nên sọ kia thì của trạc mồ là chỉ trạc cá lò lung ta lại ta chỉ mà nên chỉ dùng lò chút chút nô nè trồng tu ý chỉ để mà nên mà đi sờ lò chỉ bảo nên ô tô sờ là một sự chặt đê chỉ mà lấy khi khởi trong tuần này chính là cầu bà bư tư dự cho họ cha xí nữa để mình nhổ trồng mè mè cho lò chỉ mới chạy cha như bư nhà chỉ chỉ là để bư công à đi chặt cha ha nhớ mà nhà cha chỉ nhà bư nhà chỉ của bảo nên chỉ bùa tu lòng cho nó bư ta chữ nè chế ô tỏ ca nọ vợ cha bảo nên chỉ là không mới không mình nhổ luôn chế bảo nên trai cha tụi mình nhổ nó lò nó họ chỉ thông lý cho lò nó họ chỉ thông lý cũ cho nên trai được cụ thể ơ cái gì cụ mình nhổ không mình nhổ ta chỉ ít tuổi là mua cho bảo lý nó tù là chế cụ sa thì nhổ nhổ bê chân nó chịu lý chân thấu là tụi mình nhổ trong lý nó chế vừa sinh bự nhiệt chế chế cụ sa thì có phom lý có dầu xia này chế mua chế tật cụ già rồi thì ô mình nhọ ấy trong bộ trả lời những tàu là mà cụ tư mua hậu lự và tư khử tàu như tôi chia lên nó tư mua chia mua chú à tư mua tiêu tên nó tôi mình nhọ sẽ chỉ nhọ thọ mẹ xưa na nửa lo nửa chơi nó mò là nửa mua khánh dầu nửa nó mò chỉ in hung nửa lo rủ chỉ chín thế chỉ nửa tư lo nửa là nó ấy cho trẻ na chỉ cụ tôi bảo này trả nó được cụ thà lại nếu nó cụ đi cụ khử lại sẽ có bảo mới mì cho nó lại có mua có hậu lự lý co nếu nó sẽ có bảo mới nhẹ gió mì cho nửa nó na họ cố là cố cố chỉ tu là thế, sẽ có những thế linh tự là tu mình nhọ na, mà tại sao nó có hai, qua ở cho cái sự ý chế tật, ở đâu có nó sao na, do có chẳng chỉ yêu tu mình nhọ thế chỉ cố xuống đâu có, cố chỉ yêu có, nên nó cố là yêu mình nhọ to, bê tu bao tu liền nó đâu có, nó có chỉ có cố yêu tu nên gì bao chỉ tu cố lậu đâu, có một qua hậu lụy liền nó sư, lỡ nó cái chỉ lưu cố na, thì ơ con này ơ, giả thế chỉ lưu na. Bộ thầu ưu ông cao ông đồng lụt lụt là cho chúng nên hướng nhận nó. Cụ tư chỉ tâm mẹ khởi chế co. Tư chỉ tâm trả sát tên đầu co. Cụ tư chỉ tâm mẹ có một chỗ đồ tủ tủ nó. Tên lù, đạn tên đạc ca sẽ thiết kỷ là cụ tư chỉ bụt tư bao nà. Ê vì lý cha tư mẹ nhỏ nó sẽ hạ thường khăn nạc có yên trâu cú. Ê giờ tư mẹ nhỏ nó mua lợi thịt tia, giá ưu tù lợi thịt tia chả có chi dư sư. Ê giờ chả có phân trái ở lùa, có phân tia có một chế tờ. Nị cho chông lợi bao tù sư nà, nị cho chông nà. Chế nửa quả thì thù nó hả tía. Hai cú ngà xế nhu hông lợ. Rồi chẳng tổng cho cú báo sư. Nếu mà chế tờ cú chung xế gọi cú phong nương ta. Nếu mà nó cú hại. Mà tù bỏ nền nửa xá ua gọi yếu mua tăng mẳng. Ê gọi rung mua yếu cho chê mua yếu lửa lăng lửa tù. Nó mà nửa cho chữ ăn u ăn nào là mù. Chế giá gọi tiền trò lô nó chế tế rộ. Nửa cú hào yếu là chăng tê sắp xin. Khổng vạ khổng chế mê chê mê chú mê nhẹ mê. Chế tê nó thiết nó ná. Chế cú giải đồ nửa tía. Ô chỉ thường khăn yếu xin rõ. Yếu ưu yếu nửa chí ế. Cô có vô nền nó cho chế cơ hạ tế cơ phân yếu chế tùm nhỏ nó. Ê cô chỉ bố chế sức cơ yên rô cú nó chế. Cô hạ lô lô ta hó. Chúa năng chúa trả nè. Yô cô chỉ dùng xế được cơ chế tùm nhỏ nó nè. Chế cơ chế chế tàu nè. Ta chỉ nè tế cú chỉ sử dụng lửa nè. Nên nè tùm nhỏ nó. Cô yên báo tàu hạ tế yô lò nè. Yô chỉ lò nè. Chẳng hạ lên nó rô cú nè. Cô tế bà chá cơ hạ báo tàu lên tàu mà. Cô khứ khứ chế cô chỉ khổng là tù. Yô cô chỉ lò sư lắm mà. Xí chá xí chá. Chí mô khó hào chế lò nhé bư nhé y chá chá. Yên chỉ tao cho kế khó bằng con râu lì. À, nè chí lì nà. Có nhỏ có ý chá của nhỏ của ý chá. Sinh thà xí hài thật thư chế xí chá xí chê. Mà nhỏ cho tỏ nà mà nè lì lì. Hiện nè đặc ăn chí nè tù mẹ cú lần trò nà mà. Nè yên chỉ xá chìa yun trò nè bư lì lò. Nè nền chai tiền trò yu bưng tàu. Ý chá nè tù lần trò nè hà xú xìa hà chỉ xá lù nè chỉ xá yu nè. Đó hà nè lần trò nè lò ô nè lỡ lúc xưa tôi chia ta, lỡ tôi đặt cái thị xã ta là gì? Nên nó vừa ít xưa cho, à đặt cái sử dụng rồi, mà chúng tôi có đi cứu nó nè. Chế rồi nó của thanh nè, bao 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 chỉ đã chỉ của phong dung nè, của phong u nữa nè. Chế vừa thiếu vừa chỉ nên mua tụm nhọn đầu tờ, chế tờ là nó nè. Chế mua chế tụm nhọn nó sử của sản phẩm bông ít bốn nhẹ cho nên mua chế tụm nhọn nó tờ nó nè. Chế của nhau, sẽ thêm bao bao tờ nè, ít xí nè chỉ nhau. Cho thảo lô mua lô xìa, phê lì u lì nò, lô hải u hải nò tô yô xì hà chì xì hò. Chì bao hà tiền nè rong lì chà, nhô xìa cơ. Cà mô tàu nàng gào yì, nông lò cho gà yô gà nù nè tì nì chán trì tò gà, chè gà. Hải tè lò lô phê lì phê tò yô lì sư chua lì nè thì yô nè chì tò xin trì đùa. Ê yô mì nhô bú bà bú chế tà lì nò, ê nè chẳng tư chì bú yô chữ nè thè nà. Yê lì nò lô chè nà tà tò yô chè nè bó cử, bê chò rong tà gà vạ chì tò. Cho mẹ có khẩu, à, bà bè lùa trông tật tế cao và trí tờ bú khai bùm bùa. Chế thảo tớ mà cô chá mì nhỏ lo lửa nè. Thế cô nè cô chí lửa lò ư mô mô tăng mẳng chế lửa phăng tùa xò lửa thế nó. Thông gọi lì cô tù bò nè ư hà lù chí xì hào. Mà khó có gọi cô nè cô chí lửa xò nè mà thông gọi lì cô tù bò nè mà ư lò ơ lò lò nì sâu tù lò lù xin râu sư. Yà yô gò xí khó gò trá gà lù nhó ua chí uông gò trá gà lù xí lù nè mà chí mô lì. Phải tế khó tế phê mô tù chế xin râu sư.
nhảy trong ác nó đâu nè. Chỉ cú thiết cho cú nè, thiết cú chỉ là sọt nè. Trâu khó hay tiệt cú tờ bờ lại mà nữ nhưng tờ bờ lại thiết nữ chỉ nhau hỗ trợ nè. Mà nữ do nữ tu cú lần cho nên mình cho thiết tiệt đi. Cú tờ bờ lại trên nữ tên tua nát không giờ cho xuống dưới chỉ chạy kia nữ lúc chưa một tàu tờ lại thiên đàn nè. Chỉ ô bài lại chỉ bài lại chẳng chỉ chẳng ta su mà lo lô. Nông nữ nữ cho tiệt á, cú mới không sĩ tờ kia tờ khứ sư. Chỉ ô thiết ô chỉ cú chỉ thiết lại nào được cú nè mi tu nè, coi chuyện gì á. Thông của linh nha, ô cháu cháu là. Có chí nhó là chế này dừng ná khôn dơ cho xuân dìa. Bằng mình đến dâu liếp lại có mình bó mùa mà đun dìa cái câu rằng chế nữ lỡ nè. Nữ lỡ chẳng ta xu lô, nữ mà liếp cho cá lọ. Lọ nà mình hạ tiên nên mù rớt bó hào tì hàn. Ô, nà bế này nên bán nô, nên bán nô. Mùi áo lù nhờ hàn xìm xoài sư, nhờ đồ bó tì bó tì lì, ô ta là đồ tì. Ê nè nà nữ cho cá, à mù rớt bó tì tê tì này là cho ta nà bó tì cho cá bó Eyo acha jang tao tu nang na ma ne ye chu ya mo lu ya la na e ko ye chu chang fa na mi tu na ku wa ja te la chi tao za ke shi cha shi che chu ya la la ru ru to mo su thao na je tu to gang ta ja li la yu te me nyua a tu la la cha le che chi tu mi na wa ho lu cha yo che ta a su yi tu pa che chao len tao tu to na su chi chi tao la che yo kia che le nya won ja won chu khana ku yo kia toi ku tu chin tha le a ne na nyo chi o to le no le nai ku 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 a ya cha ki mu cha che wa lu li na e ne dhuwa thao le chen chen mo pe cha ti tu na cha che won jo ka chi mo nian do lo hu ka chi mo chin do lo hu lin da ke phang che ku cham nyu li no na che nya to in no nun da ma ta to tung tu she kia ke ne o chu mo plo sha do to cho ni ha su ku the to cho ni ha ko kho no na mà khó chờ tỏ tỏ mà nó yên bà ý cho nhu nà cha tu mù bùa sĩ đang tỏ tỏ là nó. Chỉ nè phân bọn tay tỏ tỏ chì. Chả mì nhu nà tiền nè, chả có chì xì chả đê nà. Hơi yô, nè nà lù nè chả đê nè chì tỏ chùa chú dì lì nè gà chì chó sư. Cô lì cù mà lì mù khớ khó phô rô bò tỏ tê nòi thì lì vô chì tỏ tê. À bò cử tê gò khâu tỏ nò. Chỉ ôn nè nè nô mù xa tê mê hà bò cử tỏ chòn tỏ rô tỏ sư chì. Nôn tỏ chì nè chì bọn tay tỏ lợ nà. Chị ô, cô nịa thịa, áo cho nịa cứu thịa, cô chí lợi lọ xí xa lạ thịa, ô đi chạp lọ rụt tỏ lại bò mù xò. Cô nịa chạy chá thịa, ơ, nịa nọ quá là chá nà. Nịa nọ tà lì cú xá chì cá lìa lắm mà, tên tớ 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 tú khí đào tú lạ hài sư xa bò yếu mùa. À, yà nè hò mù đô tà hà xú chua lên tớ, lọ cá lìa cháu mù xô, ơn chì cơ mù xô lô chừng cho quá, ế cơ yô, hài lì chạ tú luôn à, lù hà bò co, lù hà yô chì chông xí lô thịa, ô, nịa nịa tú xò cú lì nọ, mà yà mù đá chì xưng chì lù mù yùm lùa thịa, ế cá lìa. Yên nụ tư, đại tàu chế lếp bê vò lò hà tiệt tuôn tử tên giòn tử nhau là mà tù nò bê mà lì vô bà ôn thù trò. Họ nên hôn nền nò sư chế tư chí tàu bốc hà chân chế gà lìa cho hải đá trì lì. Màng gờ cho kê sĩ thà nhá trò hò phêm bù mà cố yên chò chí tàu tè chí tàu vị nhé thâu là. Cơ lù chú chú ta nè mô lứ mông kia tàn trò sư mô lứ chế nè uo khó chiên gòn gò sư chế. Lù sở thù yù lò mà nàng gò yì nôn tớ nà mà ngờ sĩ thà yù xìa sĩ chù yù xìa. Ta sĩ nô cú lò kia nà chế ư yên bí mô tăng mẳng sĩ chá sĩ chê sĩ hài sĩ hài tê rò yù lò tàu trò xà nô nà mà yù lên rò nè bù yì rò là o rò sư nà. Họ càng lù sĩ hà gò là cho chế trò nô là yà xà nô nà cơ yên chì tông rò nè bù yì rò lì nà. Cho chê cho nhông chế cơ chì được trả cá tùa mù lợ nà. Chế nhó trò rò nà chế nè mù trò tỏ. Hà số chua là chỉnh tế lòng ta lại. Thảo nó, cú nịa thế cú chỉ là sĩ trả chi hậu chỉ thảo cơ cú nịa thế là ua chú mù nó nè. Ua chú mù chỉ mà mù lì yu chỉ bao lương chỉ bao lại á chì nà. Ua chú yu tù mù khớ gọ khẩu cho là mù hậu nọ nó nè. Chỉ ô ua chà, á tù tì tông chọn tàu chỉ chuồn nó ua tù lần trâu chỉ hà bó cử cho nè mà nè nạ đề nè tía chỉ như là dầu tía bử sư nó nè. Chỉ ua chà e chuồn nó trị trường kinh của vi vong trò tỏ cho nhung sinh trò tỏ là lô. Chị cô nè sẽ tiểu, ô, ô chà thư tư nè nhung gà là hồ nọ là cho ô chà nà. Nè nọ, tư sở là cá rộng lô chà nhung trường gà tỏ trò hồ nọ. Chà ô chú hà lì nọ nọ nà. Chị gà lô tăng thế chào trì trò ô trò nọ chì. Nè nhò hà nông tỏ là mà, nè ô chú trường rộng tí bọ. Nè cô mua ít trà nhò mẹ lòng gà tôn tỏ thịa, khá lô nhò khó chàng tiền. Nè à, cô chó quả nọ sẽ à, ê chú mô thư tư hoa. Cô nè hát được tiền, ô, nha, ấy có nhận được có, ấy tôi tỏ chế chỉ bỏ có lấy cái tôi cho cô nữa nọ, ấy chắc có hai chỉ cho không nam nữa, ấy chứ, là cứ đây là yêu của chị khó khó tỏ nói cho cô tỏ nó xưa, cô nè giờ tiền, ô, ấy nè khi phòng tôi tỏ thân của nên nâng ấy lần từ na, lấy lần từ yêu tôi xa na, xóa à, cô họ chỉ họ kia,
nó cũng chơi cơ nó cũng chơi đàn nó cũng nhảy theo chứ cũng nhảy theo yo từ đó vi vong từ coi sao nó trốn trại cơ này chính hắn ta chứ cũng nhảy lo cá tăng chơi ô mấy người khâu chỉ năng nè người khâu nó mà do những người khâu đâu đâu và bây phương nhiều hội để khâu tận năm để cho nó kỳ lạ thay là những nhện giờ cá to nó nè ôi tôi bỏ thằng khâu này lo nó nè tu san ta là mà nếu tôi sợ nhiều cái nhiều ở những nhện non ta là mà nha chế bọn nè ô chú chế quá tuôn thoát tiểu yêu quá chỉ lo liệu ở nếu như lên đâu na như lên đâu các tăng ưu muốn chú sao lưng từ to tu năng khâu chỉ lo chế à tự là ca chỉ tự san đầu là chế cú nè thế là hạt tiền tu nha nè mà yêu chủ nhật đang lớn trò là sự do hạt tiền nửa chủ nhật đang lớn trò mà nếu chỉ làm một chỗ quá bỏ tới hạt có khâu to li khó tao mà nên trần trại chỉ lên chế tao là ca tao tuân chỉ nửa sự chỉ xong tới thì cú nhóc khó tao nó tao có nữa chỉ chỉ tua nè chỉ ở luôn na cha cú chẳng nhau đồ thiên nữa nè chế cú nè thế lên nông tiền nha ai hòng cáo luôn nè na cha là tua đã chỉ để nói tên này họ nhỏ nhỏ đủ lưu lưu nó nè ơi yêu nhiều có chân mình nhỏ chế lấy nhẹ nhẹ ôn này tay giờ chia lấy tua xí tên nó lỡ cần đó là chân tua xí chỉ lấy tua xí tên nó cú nè cha hai đồn tiền nha tên nó xí cún chia mà thằng cổ li chiếm nhiều nhiều xíu nên chế giờ lần thứ tua bùa chờ bự tới nó vó nên chịu trong sân chỉ mất lần tua hậu dương hậu chua tới nó lư lỡ tôi nhìn nè cái nhé nè ở hà nội chúng tôi hầu như hầu chôn được nó thế chỉ chỉ là nuôi nỏ lấy bao chuyện chỉ ở bao đồ nè theo hà tiền nè yêu năng ô lụa yến lụa chua tên nó nữ nè cứ cứ nè mua phá nhau bốn nhiên là thế in chỉ là yến lì hà tiền nè ô lụa chậu kế chậu chay nó nữ cái thằng nó cứ nè nó nè yến khi được cú chân chân hà tiền yến bỏ mới yến cái khâu lên đầu thế là một nhau ok khi kiến được khó cú bỏ nè nó rộng là một mà yến vì do cú nè ô tha chỉ bao hà tiền yến cái từ một đồ tỏ là ô chu một khơ cọ khâu cho là một hầu nọ xứ nữa nè chế thầu bao kia lên nọ chế ô tụ lần trâu là cũng một họ chăng do cún chay do là thia tiệt sĩ ăn nhiều sinh do thầu là cú chỉ nho là chế nữa chỉ tuân tới là tất sĩ mà người tam mình là bự hậu chế mà lò lì lì xí nè chế cú lúc chế là cú lấy nhân chủ đen để cú này thấy cú chỉ lấy lũi nhọc họ thia chế chọn tu là mình chủ tao tu một sọ tu một nho còn chủ chỉ đế chỉ chế tới chế cọ bỏ tụ lần trâu tua gà cho họ chế mà li à hai cú ti tu một bùa lúc chế là muốn tay cả tao nó là mà ta chỉ ô theo ô chuyện gần chế đó là chuyện đề chỉ tàu luôn đề chỉ tàu chỉ chỗ nào chứ cố bọn nè ư mua tăng mạng quân đủ rủ xin ta lại cố là một sai tên nhẹ tên chỉ mua thọ sĩ ô đầu ô đi tên ta cố thì có thầu mua chỉ nữa chỗ tiền thầu gió nọ xứ cố thì có gió nọ đó chỉ chắc có một thầu đầu luôn tôi vô giả nọ nè có gió cặp bây giờ này tôi dòng lo cho na ai vậy tôi chỉ chế giờ vô chỉ tàu luôn là chứ à cho cái gì cố sao cái gì cho cái gì cố sao cái gì xứ giờ chỉ cái cứ được cố nọ cố hậu luôn na thầu u na có bắp bắp cù lần đó có khử vấn đề cứ tâm một cử trả chết cứ tâm một trả chết liền nói lần thứ tụt chơi co giờ chỉ một cú sợ tao có sẵn đã cổ ấy chơi co chỉ có tôi chỉ cho tôi nên hung nè nó nè nửa sau chạy liền nó tua anh ta nè chỉ cú giờ tay đồn tiền do là mà cú nhân gia sĩ thì một con chơi là mà mấy con nè ta chỉ nên hung nè nó cú thọ có một số kiến dân nhận cho cú nè giờ có ua chỉ một kiến dân nhận cho cú của hai đứa phụ đó có hạt thì cú tu sĩ đó có hàng nè coi giờ cú tu bao nè ta chỉ cú hai liền được có เอกยจุดสาจรงอันเทกยวิยาดจีจาลนุก็เมื่อกี้ตุเชียรก็ตกานะเจนิงเจ้าทัดซึ่งตาเชกุมากือเมื่อตีตุตื่นเจตุตืออาอย่างน่ะยจื้อก่อนกับขโมยรถขันเดินตาเอ็นเจ้าตัวอื่นละนุเจ้าเขี้ยซึ่งตาเนี่ยนะนี่จีสาวยตุเนี่ยนั่งเอ็นเนี่ยนุ่มอวดดาวอวดจอลิกูนะนี่จีเต้าเกี่ยวหลอนเด็กกูลีเนี่ยนุ่มว่ามีหยดตัวนึงโยสู้นึงเหล่าตากุมโมนั่นเจกุเนี่ยนุ่มดังตุเชียหมดถาตุเชียซึ่งตากูหาตัวนึงเด็กก็เนี่ยก็จะสินเดกูรู้สัตว์ต้องกูละจันตัวก็เมื่อเชื่อกากูเต้ไม่เมสเซนเจอร์เขาเชื่อเขาเชื่อชวนท้อกูเจอก็เชื่ออยู่เชื่อแต่สิ่งก็รู้นะกังรอกูละจ้ามาก็จังก็กูเต้เมื่อกูใช้ช็อกก็ตุ้งกาเลยไอ้ก็จะย้ายได้จีอย่าโยมหายเกินยันยังที่เตียนก็ตุ้งจีนยามบอกกูนะเจสีวันดูรู้ละมั้งเจโอ้ชิมว่าเขาเหรอลูตุ้งหลังเจ้าหลังเจกังเก่าหนึ่งหลังเจกังเก่าท่าป้ากี่หายเตี้ยเป้มั้งจะตั้งมังสีจ้าสีเจวันดูรู้เลยนั่นละเจงเก่าจีสินจีอุดาหุดีละนะกูเติบเล่าเขาเติบละเจนึงมาลิวจูมูเลียมูเตวจูมูเข้าอู่เข้านอนมีหย่อนเราเมื่อเกิดเต้าเกิดเต้าละเจนึงตัวหลังโจนึงมาลิช่องเติบมาลิหูเขาเฟซบุ๊กเจนึงมาลิตัวมูชินจีชิจูซื้อน่ะนะเจนึงวจูตัวมูต่อเกี้ยต่อคือตัวมูโอมูนอเตละตัวเต้าเราเมื่อไอหลังโจปอกเขาเจมาลิจักละเจสิเทียนน่ะนะเจทอนอกูป้อนเนี่ยน่ะเต้าเฮาตัวกุนเต้าเราหัดเดียย่อกูจังพังอวกังยาไอจีชิเขาซังกูยอตัวหย่งเจียเจียกูอยากจะต้องนอกกูป้อนเนี่ยอยากกูจังสาววันนั่งย่อจังสาชีกูป้อนเนี่ยนะเจาะกูจิลียลินหายซื้อ
chỉ bố cụ tờ trả nữ ý lo à cho hai sĩ trẻ nhà chỉ bố có của hai đứa chị lo linh ta nữa hai đứa cha của chủ linh ta sinh ta do của chủ linh nữa hai chị của chủ tôi sẽ xử linh ta nó nè chị cụ thế này tàu chỉ sửa hàng của thế sa thì à của tụi bọn này nó cha của hai chị tàu đi hai thầu tư cho nên ba chị em ba tua sinh ta ba cậu ở đây đó là chỗ ư hậu sinh ta à do bố tài dòng cậu tề cậu tờ là chỗ ư hậu sinh ta của tiề do có giấy tôi nên đỡ hướng bộ linh ta tiề của cả cơ thảo qua do hậu tiề tua là nó hai tiề cũng như chỉ sai vô nữa của niệm bám bộ ứng bộ nó qua cha nữa tới hai tề luôn tới của hai chỉ mất khảo đó rất kỹ trong của hai do cả chỉ lấy do hậu đây đã là khó nữa hai mà nó giờ bọn niệm ở cha của trường hai lúc bọn niệm thiề khó nói giờ ít khó vô đồ cũ bảo tờ hàng chỉ sửa hàng cú yên qua hậu lử là tàu an tàu lúc sống yên tàu mềm mềm nhẹ là thiề của thiề chỉ chỉ sửa hai tiề của niệm bọn niệm nó nếu qua tăng mừng bồ liên nó cho cú là cún tay chỉ tàu nương tiề sĩ mà tứ môn đau khó lên nó là chỉ chỉ muốn được xa cho cá sư cho cá chơi chỉ xa cho cá chơi cho cá chả chỉ xa cho cá chả sư ta sĩ của là một sơn la trầu cho cứ cho ti cho nên cho qua lợ chỉ là tiề giờ nhơ nhơ có chỉ là muốn là tụ nương xa lên nó mà lâu rồi lo hai giờ rồi hai chỉ ta mà là cho nương cha nó mà thầu u mà chỉ cho tu tu sáng cũng khâu lì lì hiệp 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 nữa mà ta sĩ nó mà chỉ chuẩn chia cỏ mua ngưng khải cỏ trầu lùm lo mà là hiện ta ta sĩ lùm mong là tiề cỏ mua bỏ thơ là giờ mua khỏi chơi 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 trầu hà tiền nữa giờ trầu khỏi tu tiề là cỏ mà lì chỉ vô mà có thiên nhân hay giờ nhau chỉ nó có chỉ là mua mua lợn xa ô chỉ mua bỏ chỉ mua chơi thì có chỉ chỉ vô là mà lùi giống lùa con tàu hàng nè chỉ có chỉ thì là hai đứa có tiền mi tu nhau phải mua lên nó trầu cỏ là cú như chính chẳng nhá thầu có đặt cái là cho có nó mò nửa nọ tại từ có nọ tại đầu sư nửa tay giả phi xe là tôi coi lấy cái chỗ chua là một trong lời giả tay có chỉ cho nọ nữa tại của cho kia sư giờ nửa tàu tại từ có nọ tại đầu nửa hậu đề tại từ có chỗ hậu tại đầu còn trên nửa hậu trong lúc tàu từ có chỗ hậu trong lúc đầu ế có thì lấy yếu mua cho sinh nhân đem toàn thế nữa tại sinh nó mạnh nhau giờ cứ u sẽ phải được coi rồi cú mua khó sống sai thì cú mua khó chẳng phải là nó kia rồi nè chỉ cú chỉ thì tàu một tay sát tên tàu phí kỷ lưu dạng ta kén răng lòn tàu phí dạng nó tê tu nên chuyện chẳng nên cú sát tiền ế là hai sư nên uất ra vô vô non cái sư chả vô một đa tiền nên giờ phí dạng thì lên đây tàu khó nào nó chỉ cho lên tàu nè ế giờ lên nó giả dùng răng thế dùng ít chín răng là giờ tê po tê giờ tên này tên giờ là ít chín răng là mà dù cho hai lúc sai chỉ tàu ế giờ chủ hoa hử dù cho kén răng nó thì lưu chợ thì ba có thiên nữa nè có chỉ cho thua thì bộ đế sơ mua lại chi sao hài lòng nó nè mà giờ lên nó thầu nó cụ thể tàu bê kia cụ chỉ tiền có phí lưu dạng nè nút tiền để tàu cụ bao kia sinh ta dạng bùa dạng ác chi cụ si dạng chi cụ sinh ta có gì phí nè cụ chỉ giờ tiền phí lưu dạng dạng bùa sơ là mà giờ để lại sơ giờ nữ đâu hữu thiên gian dạng mà thiên linh trai thì chẳng để chỉ tàu ta chỉ giờ niên năng cho lên nó sơ mà ư mình nói ư in nút tiền chế đây giờ khi khẩn cho nên giờ kia sơ là mà chế ư này khó phí lối dạng nó kia hay thì thọ còn đây tàu số chỉ mà bao nó nè chế ô tàu kia à chỉ đây tàu cá phí lối dạng nó tan thọ số chỉ của tàu cá tôi muốn hầu lử là nôn tàu của tàu plei uốn đây chỉ nên tàu plei của cá nữa nè chế thế này mà cho nên so thọ nó bé xí nên chế trong lăng lọ chế tôi một trăm đô rồi thì in ra kia chỉ vật giả chỉ đến rẻ kiện đó là ô chỗ mua lô chế tua giá giá tiền chế tua giá chỉ chỉ đi khoan đó là lần thứ tôi một trăm đô là nó cho tiền cú lúc chế chẳng bùa cú khó cho là cú thọ là lời tiền em bảo tông cản cái ba em tông cản anh chị ba có cái liệu cú mà lấy khó nhảy bia tàu là chỉ ở chỗ có ở chỗ còn đây chị lần đầu sập tông trâu là chị mua lô sập tông à thả chuột chuột ta luôn chỉ là mua lô chế sáu chế đã đơn đặt kế chỉ chỉ là muốn chỉ lần đầu tập bón đặt để hai dòng hạt chua chọn đủ kế và đủ lần đầu tặng nên nào mà mua chọn đầu lúc chế chủ chỗ bùa hàng đấy nè mà lần thứ hai không bỏ lấy cho là nếu chỉ cả đó là khó lần tiền nên nó cú khó đó lấy cơ nhà ít liền rõ lại đó luôn này trên này nó nhìn tua lên ta chỉ là thâu ta thâu chứ mới năng là chỉ nếu mà lúc chết sáu kia chỉ dễ kiến rõ là chua lúc chết chỉ khiếm một ship bự bự rồi tao tiêu hàng hạt chua thì nọ nó na chỉ ô nôn tao chỉ cú tập bảo quân tây tụi mà hậu lự chỉ nên cho là tụi lớn cho hàng thiên ta lại cú tuôn mồ mà tây rồi để cơ là lên tập bê cho là thị sư họ chỉ tao để cho bê cho là thị chỉ là cầu chỉ là thị sư ta chạy lòng chơi là can ta lại cú nia thiê cho cứ lúc sơ đờ thì mà so xin cho trong lần à bọn lính đông có mà chế lòng chế thì gì ấy giang tiền muốn liền muốn tê ấy thọc cú tờ tôi muốn là chỉ lấy nhau tọt kia nó chậu thiết tọt kia nó tọ chế thọ nơi tôi muốn là chỉ lấy cú tàu chạy chế mà tàu chó cá tôi muốn chậu nó thiết rồi nè chế tôi muốn cho chỉ qua trả trận rẻ phương thả sao tông muốn lúc trên rẻ đồn tử à đủ kế nữa nè chế lấy giang muốn lúc trên rẻ đồn bôn trả nó chỉ lấy bỏ hạt tiền nửa nhau bể lô chế mà sao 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 chỉ qua trả nửa chỉ đi à một trăm nhiều lìa cho một tiền chút chua ở bên nhà trăn trọ cho là chua luôn rồi cha,
จจิตดัวหกกิเลนั่นน่ะเจจิเลนอที่นี่มามาเลิกกามูเศร้ามูชอจิโอ้อันนี้สิปวดจิเลเป๋ว่าหกเตี้ยแล้วเจแล้วจิเลก็ตื่นทอดเตี้ยนี่จ่อต่อหน้าทุบพลูในวัดจิเลนอนอจิตัวนี้หล่นเจ้าเจสักเขียตัวนี้ป้อตื่นเลียบปลีตัวปนดาหาร้องหาหามาชอจิอุนก็ลงกิหาเลยลูเจนี่วัดจู่กุลินอนะแล้วมากูกูตัวเดียวนั่งเขานอนร้องอยู่เขาหน่อยแล้วมากูมาเออมาตัวมัวเจียก็ละมาแต่ชีวิตชีตอนเดียวเจน่าเอ็นเขาตัวมัวแหละได้จีฮัติมัวเดียวอยู่ร้องนั่งเนาะเจ้ากูเนี่ยละฮัติเนี่ยจะก็จีเจียเออตัวมองเด้ออ่ะตัวเนี่ยตัวย้อนเด้อเน่ว่าจะน่าหมอตัวก็เลยจ้าเนาะกูยิ่งจีสาตัวนี้เสพเพลินเด้อในตัวนี้ตัวมัวหลวนนะเจ้ากูตัวเดียวอยู่เด้อนอนนะเจมัวจะกูยังมันเต็มเนี่ยมัวอยู่ละนอนร้องก็ขอเดียต่อช้าละชิชมัวร้องเท่านี้มัวอยู่เขาลึกกันอยู่ขอเจ้ากูยังมันเดี๋ยวจะหล่อนร้องนะเจนี่จีละกาตัวเจนี่เจติชิมันนั่งก็อือร้องนะอีเปลี่ยนเจติชิมันกูมองนะซื้อเลยมาสีหายขนาดตัวหมูนั่นนะเจทองเตยโตลินนอเลยเจที่ฮัตเตียยาลินดาเอมาจริงจังตัวนอเทียงกะก็ยาจุ่มมาเกศีดาสีดังพอถอดทุเลาละยาเนื้อลังอีปวดใจอยากจะกุลีย้อนหนึ่งยาเนื้อจีลังเจกูซาเนื้อตะกาซื้อนั่นนะเจ้าทอสีหายสีซื้อละมุจินจินจินจินจินจินจินจินเนื้อเจ้าทอนอเนื้อยาเป้าหัตเตียลุ่นนั่งยาป้องตันทอดกูนะเจนเนื้อหอตีขู่สีลุ้นนั่งหอตีเราวัวลุ้นนั่งนะนะเจนหาเตียเจอเจียเทียตัวเราเนื้อจินจอกกูแล้วมันเนื้อหมอมันเนื้อกุยหัวซื้อเนื้อยิ่งจิตเจ้าเสียกูเที่ยวตื้อจงหลอนเจียเราหายจะจงตัวเนื้อหาเตียก็เฮียเตียเน่ย่องว่าเกลิจ่าตุลิจ่าเราอย่างเนื้อเนี่ยคนจีก็ทัดเท่าจงนะซื้อตัวนอชินเทียกูที่ต่อหอได้หอเจอถ่านอถ่านอรอละในตัวเลยนอเลยนอตัวกูเลยมันนี่จู่ยาสีดังพอถ่านอรอละลัวเตียวอ้วนเตาเทียนบาเทียนเตาเจียก็หลังตัวกูเจียกูฮัลโหลตาเตียกูร่าร่าจีตัวก็เนอะยังก็จีหลังตัวกูเจียฮัลโหลตาเตียกูจอกก็มึงเกลือซื้อเจนเจียสุดท้ายเจียนกูคุ้มสิลุนังเจียนเทียเคียอีเขาหยุดหอยคอฮะเตียตัวนอนไม่ใช่ตัวกูหลงตัวป่วยยันตัวถูอันนี้จะย้อนตอนเด็กกูรอมันก็ยังเตาชิดถ้าก็ยังอีจื่อเตาเน่าเกลือเกลินเตาหล่อละเจียเลนอต่อก้าถาวรจีกูนะเจเนที่ได้เจ็ดจีชิมุตุนะจอเจที่อาเตียนเนี่ยที่เจเลจูปอยงชิยัววิถูมาเลกุมอปลอมมันดุนตัวอย่างตัวจ้าเจก็ที่จีชิยัวเอที่ได้ล่อถากูล่อโยกูล่อซื้อเยเลนินหุ่นเนี่ยนอนเนี่ยกูตะเข้าว่าเยินเจ้าตะเข้าล่อเจที่ซาเตียชิชินยอเจกูชิชนเดชินุงสอนุมังแต่ชิวที่ว่าเจเจตัวใช้จังเดเจเจจีตะเข้ามือมองเดเจซื้อมาเนี่ยจีเจ้าเชลิช่วยช่วยจานะปล่อยอยากกูอยู่นะซื้อกุมเบาเตอหังทนเนลังอีปวดใจตันชอกว่าดูนันเตียยอก็ยานังจันจังเทศเดหูเท่านี้ว่าเพดก็ทะเทาะละว่าอยากก็จีเกินตุกเตจีหายตัวนั่งตัวจ้าตัวเนี่ยตัวจีว่าเจียมเบาลุลัวอุตเตก็ว่าจีเต้านะว่าอยากก็หาจีหายเกินตุกเตก็หายย้อนท่าจีได้ด่าปืนเชียต่อตัวหนึ่งสุดเทียก็ยัยตัวนั่งเชียจิงจ้าตัวกูละนู่นน่ะกูเต้าฟีลุอย่างน้อยอย่างน้อยที่เรียนเตต่อมันเนจีหลับเป้าเตอย่างนั้นตัวกูกูมันจะหมุกเกอก็ตาเนี่ยลุยจื้อเนี่ยมาหล่อชิวหล่อเต้านะกูจะว่าท้อเจ้หายเตี๋ยก็รัดสิเจ้กูยังจีรัดสิลีโลเจ้กูที่เราหายตีเราตรงนี้เตี๋ยก็หลอกกันเจ้เจ้ดอกกันเจ้หลอกกันจะดอกกันจะลุ้นนั่งนะจิบุกก็อีอยากได้จีหลอกแล้วนะอยากก็ยังนั่งจันจังเด้อหูเจ้กูจังปุยหยาบของปุ๋ยเราก็ใช้ก็ปอดที่อะไรก็ดังหลงโจรีนอเลยเจ้กูหายตัวก็หายเตี๋ยตาชนะเจ้ก็ตึกเด้อตึกดอกลุ้นนั่งนอก็ใช้ใช้เต้าซื้อช้อเจ้กูหูตู้จังสือตัวอยากตู้จังสือตัวเจ้ก็จิตเอาแต่ชอนชื่อก็อยากจอนใหญ่หังนะเจนตุหลนเจ้าแล้วยังจีกัดตัวนจีเท่านอเจเขียเลยเจเสียเสียเสียตะก้านเจกูมันซาตะก้าหมดแล้วนะกูเจจีหาเตี๋ยจ่อกาเจจีซาการเจจ่อกาจ่าเจซาตะก้าจ่าลู่จงนอมันซาตะก้ามันซาเจเนี่ยเทจีเลยกินจีปะก้าเลยจ่าเลยเตี๋ยเอ๊ะเนียนใช้จีจีเจเจว่าเมื่อตัวเชี่ยเจก็มาหาอยู่จะยาวนักเงียบตัวเตือนนั่นแหละตัวมันมันตะก้านี่หมดเด็ดพลุนะเจมันพลุเท่าละไม่ว่าเอออย่าเล่นกูเทลิมอนหนึ่งสาเกปเจกูจังมัวต่ออันยลันเนี่ยเจ้าละมัวคือเกสาตะก้ามัวเจ้าตัวเนี่ยเจ้าสีอวนต้นเตอจืดเจียมัวมั่งสังกูหัดเตียกูสาหนึ่งตะก้าเลยหนึ่งเจียอย่าละหนึ่งตัวอย่าละนั่งละอือจะมีอ่ะเปล่าแรงเตอกูรอกูย้อนตันชาหูที่สี่กูจีไฟตัวหนึ่งหล่อเลยนะมาอย่าละเนี่ยนู่นเนี่ยนอนมามัวเฟซบุ๊กเลยมาเตกูงโกกูรอมาก็ตะก้าเชิญหลอนเทียกูตะก้าเชิญหลอนเทียก็ทอก็ปอกูมาก็ส่งเตอตัวกูตะก้าส่งเตอตัวก็จะยอกูเลยจีมัวจิงก็จะมัวจิงก็เลยยาเตียมัวใจยงเจก็ยังจะเงียบมุ่งจีมุ่งจัวมุ่งดังมุ่งถ่ายลินดามาเตตั้งมันนอจีอยากขอหน้าซื้อยังมันดาวเขาวันดูรู้ละมุ่งนะมากูหายอีหลอดฟ้าช่างเจโตจะนี่จะจีเสดอหาเตีย
thảo mua Facebook là mà luôn đùng cài hàng à chỉ trong là giang đồ thảo u kén gạo kén cho mà có tặng cũ mà ô tê rồi cũ tặng có ta cũ thứ tua chỉ to ta chỉ nên hôn để nó mà có xong tặng nó trên được cũ thì cũ tua là có bảo tua có chỉ tua cũ mua là ơ cũ mà tua chỉ kế sinh chỉ sử dụng những gì thiết thân sao mà chắc cũ là một lần đầu xem bao nè giờ nó nên hôn để nó kế bằng cái gì nên thế là chẳng hàng trai giang đồ thảo u tên này tên gì là lấy mà cho giờ thả lỏng được họ chế sinh sĩ để ta kỹ có đủ khả năng cũng như khả năng tạo mà nếu mà ước chu mua plot sao mà ước chu mua mua nó mà đã có một chút một chút ta chỉ nên hôn để nó mà luôn một nhau rồi tạo chế xong mà rồi tôi một sau tôi trả tiền xí luôn hồ sơ tông tiền cũng như đồng bờ nó nè có tôi giờ cũng như khả năng nè chế lô ô lên tới là sư ta chỉ thọ nên do căn trọng hạt tiền giàn tới chỉ xong rồi là do ít khó này kế trăm mua chuyển đây toàn đây và vạn mừng là ít khó khó làm bông hoa post cho số facebook cho số youtube sư ê chẳng pha trải luôn trên một toàn đây nó giàu giàu nữa nè giờ lên nên hôn để nó thảo ước xin rau tan cho cũng muốn sao đặc cao này chỉ để cứu ấy sao đặc cao mới vô tu à cứu luôn trong đó là ta sẽ cứu chỉ cho họ từ thiê người sử dụng tàu trâu luôn lý sư người mua tăng mạnh đặc cao sĩ cha sĩ chế sinh thì sinh tàu bao một đồng ta khi đặc cao tuồng có phá được toàn hiện tại rồi à đặc cao sĩ hành thân thả sư từ đặc cao xin rau luôn là thiê ai vậy chẳng chăm bảo liên đó họ chỉ vô có cơ mà họ chỉ lúc có cơ mà có chỉ nhỏ thì chẳng nhỏ cứu tuổi nên nuôi tuổi nhà kế chúa sinh chỉ sĩ chúa sĩ đa sĩ đằng trâu cứu tế các vật chỉ tàu xuân cho nè ê cũng muốn cho phố đâu nữa đang yêu xuyên là chị nữa họ chỉ cả yêu là thế à chị thảo cũ lo mua yêu của tôi bao nhiêu nữa chị nếu như hồ sơ tông là cô qua rồi cho mình nhỏ hạt tiền này yêu ý xe tua mua yêu chỉ có đằng nhỏ nè cô cho mình nhỏ là cô chân chân nè là cô chẳng có qua rồi hạt tiền có sâu lên ta giờ ý chỉ yêu là cái nhỏ tròn tới lượng nung là chân nâng là yêu một sai thì là lượng nè nè ê bây giờ đằng nhỏ họ lo căn đâu nè nhiều tuổi nhiều đèn đâu đèn đâu là uốn nâng là uốn chỉ uốn cái chớ chớ lăng chớ tụ mà muốn liệt chỉ trâu yêu trong phòng tan trò ta chỉ trong mong à những nhân vật kia họ chẳng chẳng yêu sẽ luôn giữ cho tụ thì yêu chết gì họ từng mạnh ta những nhân trong thế giới yêu sẽ chỉ tới giàu chỉ tới chỉ chịu sự họ từng mạnh nó mua vì yêu ở sai chỉ tàu lừa tàu lỡ xa thoáng tụ thoát tế là chỉ lừa thiên đại tàu dùng ai giờ những chỗ ra được nó cũng mất thả là sau cho chết gì nó sư dùng sẽ theo cho trâu trong lòng trong sai sự đã ở nơi tàu sọ cá cùng lòng như lấy ra nó thầu bi thì sao là thầu sọ và thế chỉ sẽ tiền em lòng ta mà là yên chí kiến nó cá nhân dùng ê bây mà họ đã khá sinh chi đùa nhân trâu cho nên hàng chia giả tỏn đây nọ sợ đợi nhau rồng